Okay, good morning, good morning para todu i mane'ekungok guini gi programan Marianas Agupa'. News update para på'go na ha'åni, Febrero 22, 2022. Måttes na ha'åni, i asunto para på'go na ha'åni: Nos put i kantidå lao i fina'tinas. Pues humålom nu kuestion ginen i Hinerat Pupbliku, mågi guini gi programan Marianas Agupa', kao magåhet na sumaonao mafaisen para un na'halom put este siha i humuhuyong siha na asunto i press conference. En partikularmente i KKMP, i Blue Continent, na i mama'tinas magåhet un tonelada na salåpe'. Ha foksi mohon siña i gobetnamento put i press conference. Ya kao sumaonao mafaisen i Marianas Agupa' para u na'halom lokkue' guenao? Åhe', i enao na kuestion, åhe' ti sumaonao mafaisen. Ya hinasso-ku na ti taiguenao che'che'gue-ña enao. Nu siña lachi yu' lao i gobetnamento, i ofisinan i press secretary, yanggen gagaige ha' i ofisinan press secretary gi governor's office, obligasion-ña enao para u kondukta press conference. Ya todos ayu siha na news outlet, media outlet, i manggaige guini giya Marianas nu guaha nu oportunidåt-ñiha para u ma chule' feed ginen enao na news conference, ya siha nu ha gaige enao ya siha fuma'tinas i news gi newspaper, gi television, gi radio, ya malaknos huyong i content gi pupbliku. I pupbliku ni ya-ña ayu na news outlet nu gumaige siempre interes guihi ya in turn, i kompania siha, i manggaige guenao siha huyong siha na manmamahan nu advertising dollars, advertising spot para enao siha, yan i advertising dollars i kompania, i radio station o sino i pumalu na news outlet. Pues enague' enao che'che'gue-ña, nu åhe' ti para i kompania enao na bentaha, hinasso-ku na ti taiguenao enao che'che'gue-ña. Pues enao na responsabilidåt nu poddong enao squarely gi ofisina ni press secretary, yan lokkue' guiya mismo i gobietno nu obligao na u tungo' enao na taiguenao enao che'che'gue-ña. Pues yanggen para enao siha na asunto i public awareness nu campaign, enague' na siña nu mana'halom i pupbliku, o sino i kompania news outlet ya ma laknos enao huyong, enague' nu muna'halom ayu enao para bai cho'gue nai i public awareness lao ti manå'i ha' i Marianas Agupa' nu kampo para u manå'i enao kontrata ya bai sigi ha' mo'na kumaisen ya bai li'e' kao siña mana'setbe lokkue' i hila' nanå-ta, nai para ta na'tungo' siha mane'ekungok nu håfa manmasusesedi gi mismo gobetnamenton-ñiha. Pues enague' para ayu siha na kuestion ni humåhalom, nu åhe' ti manå'i oportunidåt para u na'halom nu quotation, no. Ya gi libes-ña enao nu mamamaisen i Marianas Agupa' lokkue' na ayu siha na proposal i na'hålom para public awareness. Enao public awareness, enague' nai siña, lao un biahi enao ti manå'i oportunidåt. I press conference, debi i gobetnamento u cho'gue che'cho'-ña ya siha u kondukta i press conference. Ya i news outlet siha u chule' enao na information, ya u bende huyong gi newspaper, radio, television, taiguenao enao hinasso-ku che'che'gue-ña. Pues si Yu'os ma'åse', mungnga manmaleffa gi mamamaila' na Såbalu, i regular show, Marianas Agupa', ginen i oran alas 9 gi egga'an asta i oran alas 11, ya ritumbo enao siempre gi 100.3 FM. Si Yu'os ma'åse'.